Halo, Elsa. Elsa sendirian aja nih? Iya, Sendirian. Aku sendirian aja nih. Yang lain mana ya? Aku dari tadi mencari yang lain tapi gak ada. Anna, Sven, Christoph, Olaf. Aku juga gak tahu sih mereka di mana. Itu Anna, teman-teman. Anna dan Sven. Yuk, Anna. Aduh, udah jatuh. Sven, kalian dari mana aja? Iya, kakak harus bantu kami. Bantu, kenapa? Yang lain terjatuh, kak. Di mana? Situ. Tidak, teman-teman. Cepat. Kita harus tolong dia. Ayo kak, kita harus tolong dia. Aku duluan yang nolong. Iya, cepat tolong mereka. Oke deh. Yap. Aduh, serem banget ini. Cepat aku naik. Kalian cepat bangun. Tolong aku. Ya, tolong kami terjebak. Ini cairan apa sih? Oke deh, aku tolong ya. Udah, tolong aku terjebak juga. Astaga, kok jadi begini sih? Aduh. Ya sudah, aku akan tolong kalian. Aduh, gimana nih? Ya, teman-teman, Anna dan Elsa menolong, namun dia tergelincir dan terjebak. Ayo Sven, gimana ini aku bantunya? Ayo bangun. Ayo bangun. Bantu, oke. Aduh, selamatkan Anna dulu, teman-teman. Oke, selamatkan Anna dulu, teman-teman. Ayo. Wow, benangnya guys, lebih hijau guys. Wih, bersih teman-teman. Wih, enak nih teman-teman berenang. Wih, pandai berenang teman-teman. Yang lain lagi. Teman-teman. Ya Allah. Oke, Allah ampun. Allah sudah teman-teman. Bersih. Kita bangun. Wih, enaknya teman-teman berenang. Ayo Sven, aku duluan ya. Wah, sudah bersih. Sudah bersih teman-teman. Ayo Elsa, bangun Elsa. Sudah bersih teman-teman. Ayo bangun. Teman-teman bangun. Wow, sudah bersih teman-teman. Bye.